questi suoi abiti che vengono cuciti a mano dalla sua splendida compagna, che ti mando un abbraccio e un bacio. Signore e signori, a voi con grande onore presentare Pulcinella Napoletano. È arrivato il momento di presentare il simbolo di Napoli, colui che con la sua maestria riuscirà a coinvolgere ognuno di voi, direttamente dalla vecchia Napoli, il Pulcinella Napoletano! Eccomi qua, Napoli, Napoli bella. Eccomi qua, ora parliamo sta tarantella. Scusate se ho parlato, bastate, completamente qua, siamo presentati. Si può si può, chi si dice, Pulcinella. Dai tutti con le mani, dai! Stasera cattedrale che canzone, ti mangiato niente mangiolino, e poi andiamo sotto al balcone. Io piango contento, contento tutto pianto, ma scendo sotto la maschera, ma sta felicità. Gente che ha parlato con me, Andiamo tutti vicino alla stazione, mi dai un applauso! E stamattina mi sono stata bella. E stamattina a casa pure sta scena. Io avevo tutti tanti sono cagnata, ma dopo che per te è innamorata. Stava su che non voglio Pulcinella. Vai con le mani! Eh, eh, eh! Stasera cattedrale canzone, tutti mangiando niente mangiolino, e poi andavo sotto a un balcone. I bianchi sono contento, contenti tutto pianto, crescendo sotto la maschera, per sta felicità. Gente, gente, a ballare con me.